Hello guys, tunin khu hi ka u ten in khu vaipun doh ding kahi tah jeh hi. Mimi chai hon kihon bom u te. Ti toh gun ahin ne hon nahung kalsong hon in. Mimi an choi hon tun hai Mimi. Tui ta kan ne khom diu. Video chomcha kan sem khun. Chu pana pana chei chan ngailutna jal in vetpi diuvin kitem ve. Koi koi kom u ham ka lim ho ka. Da, ka veng ko. Nun. Hi guys, ta. Hi guys, ta. Hi guys. Zem. Hi guys. Tula chi kan kihon diu he guys. Chi. Hi bro. Nangin. Asila ha du do na. Lang ta, lang ta. Hi guys, ta. Hi guys. Hi guys. Paromex. Oh yeah. Hello guys, na dam jing na, kei jong ka dam jing in. Phone ka vet, news ka vet nei bu ye tu lai news. WhatsApp group la la pha chung khat nan seipeh uvin kate, hiche anchang kijoh na hi na. Eiho, ichenau gamsung Kuki chate a dinga, Lamka sunga dinga anchang kiman loi hi, na jao vo. Anchang kijoh na. Door to door hi tin. Oh, door to door na. Nai mun cha jong hung thah thei, nangma jong mun a na kila thei. Mana. Beh nga ijat ham? Beh nga hi, kolang anchang hoi na. Ration hi KG 50 hin tin, 1900 na mu ding. Kolang anchang athing san ho khu, 2100 na mu ding. Alu. Tuna hi an suhnem kit u cha. Kibong ji lou ham aman hi, phat sia. Ni khat le kal na, ni khat le nem in. Ahivang a chu, Bayal ha ho to te na chu nem na. Nem mo mo. Lai a sei chu mo. Admin pu group sim pa sei chu. Te hin. Anchang akiman thei pen a, joh ding. Joh ding hi kidei ahi, i gamsunga von man tamtah a joh ho hin mipi ding gel lou, ama ding bou akigel, ahahsa akitam in, mipi toh pangkhom a aman hung kisunem ji ahi, mipi ho support kidei mama ahi ati. Contact number kan seipeh diu ham? Chi kho, chi hi contact number. Contact number na. Nai mun a hung thah thei, nangma na kila thei, nang dei dei. 8729954655 na. Nai mun chan hung thah thei. Nang ma le, nangma nang na ga kila thei ti na he guys. Bayal a sa rate kiman jo. Chi a loi nu. Guys, ka inu a view ga view te. Itobang am view hi. Kukiland. Chi a view hi. Nom na sa na bang. Itobang am. Guys, tun hat Mimi ka u te nen pu ka neh khom diu ahin na. Tu pat ta hi polanga kong toi da leitul lang view kan vetsah nei ve guys. Lunghal hal um jing e. Jinga kona i ji chate khen kit ding. Nam da dam lou a. Vai kun lo kit dei ta e. Guys, ka chate khalah thei dan, alan thei dan dan hi. No chate ang tai khalah ana. As gu chu tai, gu chu tai. Gu chu tai, gu chu tai, hung lut ve. Gu chu tai, gu chu tai. Ka chate hovin Mimi aneh diu ahitai. Bolam. Chi khe chun kilha le le tau boi. I hausat teng ule, mite bol bol ngai bol diu ta chu. Table a thupi ta. Kikhel pha rih nai ne lou chu. Anop na he guys. Neo lai hin khua ding ai tabang anop pen e bu e. Ani na tawa. Akit ting le bo ki pha la chao kihon kit u ta chu. Apa Jem teni pa. Apa Jem. Apa Jem. Nang bo bo ka bo. Adam mong an, adam mong an he tulai chu. Na du nau chu na. Akit pha le chao ne diu ta chu. An neo le vang chu da do khat chao hi be ve chate vang chu. Lekha sim le kai kung e ngo. Ni the ni le vang chu mi ko la. Ani chao chu leng do ki yu. Janga man jong ne khop. Kipa me tun ha, ka u teni Mimi an joi hon a. Ka neh khom u chu. Tui mama jing in, kipa mama jing in. Mimi ka kihon u na ti le kipa e. Mimi a kitam ta. Kipa mama jing in, amani jong. Thilpha bol na chunga Pathen phatthei boh in tin. Akit teng le sanga hoi jo le pha jo a. Ahin bol thei na dingin, Pathen vang in bu an lang. Amun jong Green Hill lang hong hi thei na din. Kipa me guys, bye bye. Yo.